Umbutho wezizwe ezimanyeneyo uzijonge ngeliso elibukhali iziganeko zokuxhatshazwa okusekelezwe kwisini kweli loMzantsi Afrika. Umlawuli ojongene nemiba yabasetyhini kwizizwe ezimanyeneyo uNkosikazi Phumzile Mlambo-Ngcuka uthi yona nto ixhalabisayo kukuba liya linyuka inani labantu abathe gqolo bexhaphaza abasetyhini nabantwana yaye ngabantu abaselula benzi bobubi. Idabi lokulwa ukuxhatshazwa kwamanina linyuka iqhina, kodwa ingxaki ekufuneka ikhutshwe nengcambu. Leyo yimbono yengqonyela yezizwe ngezizwe ejongene nalomba. My own team, the United Nations system, UN Women are also part of the process of accompanying the implementation of the emergency plan, which is so much needed because it gives us time frames within which to focus on specific aspects of gender-based violence that are unique to some extent to South Africa. Orhulumente bamazwe ngamazwe kufuneka batyale imali ekulwa lomkhuba. In most of the work that we have to do for women and in what came out of Beijing, we did not have an investment plan. Mlambo-Ngcuka uphinde wayikhusela inzokwazi yaseSweden uGreta Thunberg ebiphume iphulo iliswana nokujika-jika kwemo yezulu. You have so many young people starting at the age of 10. They are already activists and changing the world. You know, you look at the young climate activist, Greta. The child is changing the world. You look at young children in Kenya who are fighting for their own peers to stop child marriage. Children fighting for children. Mlambo-Ngcuka uthi wonke ubani makenze amatiletile wokulwisana nokuxhatshazwa kwamanina. Bulelani Philip, SABC News eKapa.